Nous allons parler ce matin sur le sous-thème la vraie nature de l'homme-dieu. Parce que notre thème, nous parlons sur la divinité de l'homme. Bon, Zambé à moto. Zambo ya lobaki, na lobaki déposé par Zambé. Kasi botala kwa kufa lokola bantu. Bozuli bukoye lokola bana bakonza kaka. Lobaki la fois passée. Pour mieux le légende à comment yo accueillir yo et pour influencer marche là yo qui besoin ça. Mon doigt a évité. Mais éviter oh le légende à comment aller accueillir la comptable de la pomme il y a une erreur mais à beaucoup mise en ça m'a pour m'accompagner à tout bien la vie. Je vais te donner un exemple. Il y a Gédéon, où il a dit qu'au milieu de la bonne passe à côté de la Guinée, il y a des bottes à l'école de la Bango, où il même au lieu de la Bango, où il a passé, où il a Bango de la Bango, pendant Zamaki, à d'autres qui l'école de la Bango, Moula est délai. Mais quand on s'en va aller au compte de la Guinée, avec le Kobe Gaye, l'Omé, et Bengambé a la Bidunga, vaillant héros. Et Gédéon a étalé la faiblesse. Il a dit moi dans mon tien, il a dit sous la bola, et pour la yabo, il ne pouvait rien faire. Mais Dieu lui dit, moi-même je sais. N'a pas dit ça parce que dans le Nazira malobale ali kukondola biso makanisi na ye mokalo na ye toli kuyebela nazira maloba naza na kotala Jésus homme Yesu oyo alaki na nzoto lokola yo nanga oyo abotamaki na mwasi oyo abikaki kati na bato me ye alaki na conception ndenge mosusu ye amiyebaki oyo azalaki amiyebaki kaka mwana na Nzambe. Et voilà le comportement à Jésus. Et il est différent du comportement par rapport même à Gédéon. Jésus avait conscience. Quand le même attaque à mon tour à l'homme, avait le pouvoir. Avec le lion pour te faire poser mon conseil. Pour poser le pouvoir, pour poser le pouvoir, il t'attend à Nicolas, et ce pouvoir à la tête. Quand c'est un niveau, Jésus a plié la pièce. Na lila hii sayo. Oi Jésus alipobeka tata, yeye anabeka tata na yeye tata. Wote mkono hapo. Yesu asema hapa anasema leo hii sababu konanga. Na tata nanga, tata na bino. Jésus et nous avons un seul Père. La seule différence avec Jésus, Jésus n'a pas un Père terrestre. Jésus est l'incarnation de Dieu tout-puissant, l'enfant légitime de Dieu. Mais nous avons été adoptés parce que le péché, péché est vrai que mon dos a bougé ça. Le lait des âmes a créé qui est les âmes à l'hiver. C'est pourquoi moi que Adam a adopté le premier homme. Avec une terrestre, que Adam a perdu aux âmes en Tchèque, pour que elle a réellement une image à vos amis. Et dans vos amis, il était séparé de Dieu, éloigné. Et que a dit que les choses du Bolarana, toute personne a Tama, la nature a péché. Mais ça, c'est la politique. Celui qui bosso n'a aucun moto, Zambaki n'a moto, esprit à éternité, pour que vous faites karaté, mais au moment que dans votre souki, dans la vie, question au reste de droite de la, vous êtes à bon, à 8 mois, je n'ai pas tiré dans mon panga, à l'époque de mon tout, à ce que vous avez
Maintenant, l'éternité glorieuse au dernier temps a dit à Komoto. Ça m'a dit aux autres, c'est lui seul à Komoto, pour mettre la carte de Jésus Massia. C'est pourquoi un jour Jésus pouvait dire, on va continuer le carte de Nanga, en Déméliga, à Colétana Jésus-Mort. Mais on y a un liga à beaucoup faté. Quand il parle à beaucoup faté, il parle pas dans l'autre. Dans l'esprit quand il dans l'autre. Bien aimé dans le Seigneur. Dans l'Israël, autant l'apôtre Paul a dû vous présenter 3 catégories à battre. Mais avant de présenter les 3 catégories, à tout le monde d'abord, on a pu dire comment on a n'a pas oublié ma caméra moto, ceux qui voulaient la montrer dans mon hôtel. N'a pas oublié ma caméra, mais ceux qui voulaient me Zambé, quand dans mon hôtel. Écoutez, moi, je suis dans Zambé, dans Zambé, mon gars, c'est-à-dire que on est arrêté. Parce que le monde qui, quand dans Zambé, hôtel, c'est l'histoire dans mon caméra, Jean, chapitre 4, verset 24, et Dieu est esprit. Alléluia. Au bout la terre, Zambé n'a esprit na yé, au bout la terre. La bout la yo, n'am esprit, il y a esprit na yé, la bout la terre. Quand on parle de Saint-Esprit, on parle de Dieu lui-même. Il dit, ne savez-vous pas que vous êtes le temple de Dieu et que l'Esprit de Dieu habite en vous? Parce que ça, c'est l'Esprit, pas n'importe l'Esprit, mais l'Esprit Saint. Alors, c'est pas l'Esprit Saint. Moto yo atano ya molimo. Adeli ko soso na makambo ya molimo, makambo ya nzambe. Et dans la porte, elle dit expliquer les makambo. Elle dit même façon il obéit la biso. Elle obéit la biso. Tosolo ba konalisa na yega mukilo yo te apakote na mukilo. Même il obéit la biso. Il y a un exemple de la belle Tanzanie, il y a Mickey, et l'obéit la biso, et celui qu'on a dit ça mon limo, de l'ouakamiloma de la terre. C'est-à-dire qu'utiliser la garde spirituelle pour la macamoyanie spirituelle. Mais quasi, moto animal, la personne a le dit homme animal, moto nyama. N'a pas de souci à donner homme naturel. Donc, on peut apporter un bongo, pour apporter un adam sabinaye moko. L'homme naturel n'accepte pas les choses de l'Esprit de Dieu, car elles sont une folie pour lui, et il ne peut les connaître. Parce que c'est spirituellement qu'on en juge. Moto ya potame atana muni mona zambete. Akoki boyeba bakambo na zambete akososula mote. Pona yani bolema tola liboma. Moto ali boso atali sur la homme animal to homme naturel. Moto il n'a pas cette nature de Dieu en lui. Parce que moi, il ne pas le péché. Mon bon, il sa nature divine. Oh, Dieu, pour te battre, un peu t'arraigner à dominer. Maintenant, mon doigt, pour moi, on a dominer, là, pour l'autre, le boulot d'ailleurs. Et le jour que Satan est à Jésus, Moko na liora, Satan a été la gestion de lui. Au moins, quel moment sur mon kilo, ils sont au fou comme les Kanga. N'a pas fait sur un mot, quoi qui a fait ça, mais la Kanga. Ils ont amené, quel moment pour régner, pour dominer, et puis c'est la Satan, et puis c'est la moto. Vous allez le voir. C'est pourquoi l'apôtre Paul parle, il dit, moto ya dit motosa,
alikokoma muhumbu ya oyo alikotosa. Sio alikotosa lisumu okuli muhumbu ya lisumu. Moto amemeka moto ya lisumu kadomi na ye mon médiateur, le lavateur, le séducteur. On a même moto dans le péché. Mais la dame moto a dû posséder, a fini, pour tout ça, pour le ménager, a dû pour esclaves, la dame, a dû pour perdre autorité, pouvoir avec la yango. Mais Jésus, ouais, il va tout lier à ça. A terminé la cadia. On a pris Isaïe, il est écrit. Au Kofu Kamerobé l'ensemble, puis Kakaye de Kumbane. Alléluia. Satan a pas prié. Et comme Jésus a fait le péché, cette nature a consommé et qui a pour la lumière. C'est pourquoi nous avons Philippe dans la direction de Aïe a photo sans âme, qui l'ont continué à mémoire. C'est pourquoi ça a tombolé. Nicolo Nagnos, la tête de ma bolongo se fout à ma l'émotion à Yesu. Et dans les volets de la scène, même nous connaissons le temps que Yesu a pris mon cause. Na tempo ya Zambia. Bakuma belangana et j'ai eu le problème na juif parce que na voulu akataba na Zambia pour la juif a dit aux enfants et il n'a pas nié pour l'islam bonjour tout à l'heure bonjour vous dites bonjour il n'a pas pour la vie de la vie moi ensemble mais si on dit que D'abord, comme il a beau monter là, alors dans la vie, on va encore pour m'amener. Et pour m'inviter dans le local que vous avez ensemble. Et pour nous montrer, on nous a aboli ça, c'est mon base. Pour là, le bateau n'a pas ça, le bateau n'a pas tout. Jésus connaissait qui il était. Ça a lié au Yosa de l'Esmas. Tu n'es pas n'importe qui. Okesele musika anaishi na Zambia na mtu anaendelea na Yesu tena. Okesele musika sur le plan spirituel. Toko kana nazo yeye nazo tuna nazo. Toko kana petina sababu ile leo kulia kana zile leo kulia. Mais liboso ya Zambia identité na ngalo ya ye eza musika ekesele musika. Na kubiwa vieillete oye spirituellement za kumona yebembe ya mulimo atia kokufa. C'est pourquoi mes frères et sœurs, un homme animal c'est qui? Un homme animal ou homme naturel. Parce qu'il faut bien gagner homme sensuel. Ville naïe de déclaration naïe. N'est monté le dîner à moi dans ça. Azali comparable na nyama bien sûr. Nyama pika na passance naïe. Azali na raison terre. Et l'homme était celui qui a montré nyama il y a raison, raisonnement. Raison c'est le même qui explique. Comment tu réfléchis? N'est-ce pas pour te comprendre un moment pour faire une bonne décision, pour une bonne décision, pour faire un bon choix, pour faire la canine, au canisse la canine, devant la situation sur le bon médaillon. Comment tu raisonnes? Mon plan raisonne à ta tête. Na mission kama ndio kwa kutoka nyama. Oye yeye aliaje kama bongo. C'est pourquoi la Katina Jean chapitre 3 verset 3 à 6
Quand Jésus a dit pour ce là, dans mon condition, on va arriver au Nicodème. À ce que ici Jésus, mission stoïque, nous n'avons pas ensemble. Tu es une mission stoïque. Dans la terre, mon temps au sein à mon dos sur la terre, tout les ans passant derrière le rotel. Koloba kezanga za lelongo koloba kauteki pakazambi amuje kale kusaki bayuda kusuba lokongana baba beba baba babongaye yesu alikotuka mais moko na bango moko ya bakozi na bango ali butu ba Jésus ali tokimaka que yo unda ipanaza à notre terre aux âges différents na biso tokokani pour makamoyo tosaka en tout cas, le bazar est nous avons ça dans la parole. Mon temps ça dans la parole était suffisant à payer le vote. Réponse à Jésus. Les amis servent. Elle dit que solo, à réussir. Ce qui mon temps, botami à vivre à l'éther. À profiter. Comment on a besoin dans ça? À vous côté, comment on a fait dans ça? C'est le cœur n'a pas compris. Au bout de la vie, je les ai dit, le docteur arrivé pour m'amener le Seigneur aux autres sur la terre. Ce qui m'a dit, n'arrivé à pouvoir monter. À monter pour moi là. Donc, mon a beaucoup osé dans ça. Bien mélange. Na kati na Jésus nous allons régénérer. Bon moto nyama. Et il y a une côté de biso à une seule condition. Quand mon gars pour que ce fil est pas Jésus. Ça n'a pas pour là qui c'est bon sans peine. Bon zambe ensemble hôtel c'est pas na même marche na yé comme kati na ilobeli na ye akoloba te lokola mokili elobaka il y aura un langage ya foi un langage kotusuka oyoki yango oza na kososiolite okomana lokola moto oyo motu ezosala te il dit que les choses spirituelles tu dis un langage spirituel. Or, les choses matérielles peuvent exister et par d'abord sur le plan spirituel. Deuxième catégorie à mon tour. C'est de cela que nous allons beaucoup plus parler dans la troisième personne. La verset 15 va lui, l'homme spirituel au contraire juge de tout. Pour juger Awa de tout l'Igoloba, pour Salalas, le lien à Ososola, Waki Boni, Waki Boni. C'est ça. Juger de tout. Les caméras se sont là. Waki Boni, Waki ça va conduire, ça va considérer un mot, Waki ça va considérer un mot. Et la carte n'a pas sur la peau, mon molimo a s'attaché là où le Seigneur est boni. Pour avoir dans le tomba pour la c'est pourquoi l'apôtre Paul a dit tout m'est permis, mais tout n'est pas utile. L'apôtre Paul n'a pas dit na oyi akutana na oyi na tina kuna na oyi kusunganga oyi kutongoranga. Oui, pour permettre les gars toujours la présence en train de la main. Mais au nom de ce collaborateur pour se faire ensemble et à été la terre. Dieu qui a posé la liberté à pour ça l'amour. Mais le rôle de collaborateur pour se faire ensemble n'a aucun qui jamais pour faire l'amour. Et l'homme spirituel, ce n'est pas moteur. Oh, il y a tout cas, non.
spirituel, il y a un moto à dire pour la femme. Non. Un homme spirituel, un moto taillé à mon non. Un homme spirituel, c'est un homme qui a le discernement. Il y a pour ce soit des âmes à l'âme, ou des âmes à l'air, on a s'attaché les âmes à l'âme. Alléluia. Il juge de tout. Et il verset ainsi, et lui-même, personne ne peut le juger. Montrez-moi d'abord les travaux au sein et à la tête. Parce qu'après ce travail, donc, Maïe ça déjà à discerner. Or, le véritable discernement, celui qui le donne, c'est le Saint-Esprit légal. Différence, il y a eu. Dans mon toit, il y a eu dans le métier. À cause de la maman, à cause de papa, à cause de moi, à cause de la mort, à cause de ta mort, ton corps. Et l'autre que c'est l'Israël allié. C'est l'Esprit de Dieu qui est en vous. Et cet Esprit de Dieu qui est en vous. À côté de ça, la dernière au pour juger, au pour sur la macabre. Il vous donne ce discernement-là. Écoutez, mes frères et sœurs. Lisons un peu Éphésiens, chapitre 5. Attends dans la version, Bible du Seigneur. Attends dans la verset 17, Éphésiens 5. Avec le reçu de la verset 21. C'est pourquoi ne soyez pas des gens sans raison, sans raisonnement, mais comprenez ce que le Seigneur attend de vous. Ne vous enivrez pas de vin, cela vous conduirait à une vie de désordre. Mais laissez-vous constamment remplir par l'Esprit. Ainsi, vous vous encouragerez mutuellement par le chant de psaumes, d'hymnes et des cantiques inspirés par l'Esprit. Vous louerez le Seigneur de tout votre cœur par vos chants et vos psaumes. À tout moment et pour toutes choses, vous remercierez Dieu le Père au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Et parce que vous reverrez le Christ, vous vous soumettrez les uns aux autres. Dans le passage, comment monter l'homme spirituel à vos vies. L'apôtre Paul l'avait s'adressé à la chrétienne à Éphèse. Il ne s'adresse pas aux païens. Alors, vous s'adressez aux païens qui sont encore plus mobiles dans l'ensemble. Alors, il a dit, vous avez mon côté sans raisonnement, sans savoir réfléchir. Écoutez, pour un proverbe de Dieu, celui qui réfléchit sur les choses trouve le bonheur. L'apôtre Paul, selon version 11, il y a ce même. Alikoloba, Komitikate, Nandiawa Basanga, Bamate et Komena Bino, Navia des autres. Mais tu peux trouver quelqu'un qui dit, comme les âmes avec elle, parce que Jésus m'a dit, ça dit, il y a des dévotions, les aïeux, ça dit, fin. Après, le maman est comme la vie. Mais les gens ne comprennent pas les conséquences. Un homme spirituel juge de tout. Un homme spirituel a montré bon amis parce que c'est l'esprit de Dieu en lui qui le conduit. Voilà pourquoi il dit de Christ. Mais laissez-vous constamment remplir de l'esprit de Dieu. N'a pas monnaie pour vous s'exalter de Dieu le monde. Bien aimé, c'est pas le Saint-Esprit de vos amets et tout le monde c'est ma vie à manger. Parce que non pas seulement que le Saint-Esprit a peut-être ce caractère et en zambé quand il a eu,
Mais le Saint-Esprit a vraiment fait à œuvre ensemble avec la vie. Par le Saint-Esprit a le caractère. Où l'apôtre Paul a donné mon canal estudiado, Galates chapitre 5, sur le fruit de l'esprit. C'est pourquoi l'ensemble de Dieu n'a pas de discernement, n'a pas de juger. On ensemble a essayé pour le miracle. Parce que miracle, il y a moins peut-être que les femmes à Zawana, pas seulement le miracle. Mais si l'on a dit par le caractère, mon ami les Israéliens. Est-ce que vous allez le voir? Parce que le miracle, même dans l'Apocalypse, il a fait un souka et pour passer dans le miracle, même jusqu'au point où il s'en monte ou de la Nicolo. Les miracles mensongers. La but y a pour séduire par le monde qui est pour la grandeur. Un homme spirituel. Voilà la pose avec la Kimalé. Et il va la discerner. C'est pourquoi la tête n'a pas ça tout le temps. Mon frère n'a pas de texte en tout moment et en toutes choses, vous remerciez Dieu le Père au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Et parce que vous révérez le Christ, vous vous soumettez les uns aux autres. Nature relève la forme spirituelle. En fait, en dehors, il y a un moteur, parce que heureusement qu'il y a avant de suivre. La troisième catégorie à moteur, pour l'apôtre, pour la tradition, c'est l'homme charnel. L'homme charnel, mon tour est en train sur le col encore le peu obéissant. Mais mon tour est en train de la confiance et pas dans le col et en train de la tête. À tout temps, ça va venir à dire mon mari. Pourtant, à ça, il a sur le col encore le Maurice. En d'autres termes, c'est un chrétien, un Dieu qui s'ignore. Par rien paquet, où il y a hasard. La côté du passage, ils nous ont dégaillé un enfant en Christ qui bébé dans mon livre ici à Caillette. Où il y a beaucoup de gens qui sont bon pour les examens, bon pour les examens, bon pour les examens. Pour aller à tout minimiser ma table. Où il y a déjà eu conséquences dans la route. Avec ce que j'en avais. Mais je vais dire à quelqu'un ce matin. Qui pour moi est à un niveau pour la vie. Mais qui moi est à un niveau où il m'a passé à petit caractère. Mais qui devait dire pour faire combien pour la bonne la vie dans la marche chrétienne. Et ça n'a pas été beaucoup rapidement. Au cas où on est dans 3 mois, 6 mois, une année, à commis. Et puis c'est exactement le cas de la vie sur le bota, au début du bota. On est en mois à une année, 5 mois, une année, 8 mois, 2 ans. Au quotidien, il est en haut. Ça te fait du plaisir, il y a un utile. Mais moi, il y a 2 ans, une année, 5 mois, on arrive à comprendre la tête, on arrive à comprendre la tête, à premier sujet, à souci dans mon terre. Et quand la Bible nous dit, la tête n'a l'apôtre Paul traduit pour le Colonia, troisième catégorie, homme charnel. Pour moi, frère, ce n'est pas comme à des hommes spirituels que j'ai pu vous parler, mais comme à des hommes charnels, comme à des enfants en Christ. Tout à l'heure, vous la scène. Maintenant, verset 3. En effet, puisqu'il y a parmi vous de la jalousie et des disputes, n'êtes-vous pas charnels?
Et ne marchez vous pas selon l'homme, pas selon Dieu, mais selon l'homme. Quand l'un dit, moi je suis de Paul, l'autre moi d'Apollos, n'êtes-vous pas des hommes, pas des dieux, mais des hommes? Qu'est-ce qui se passe? Moto a bien mis homme spirituel. Azokoye bana, non pas parce qu'il y a une vie chaque jour, c'est qui est déjà, et donc on va produire, parce que nous avons l'église, et ça nous permet de pouvoir le faire à voyer. Mais Azokoye bana, surtout, na ndenge vie na yeli kokola, kati na bozame, la nature, ya bozame, ya modozame, et il faut peut-être que ma carte la moto a pris un homme spirituel. C'est pourquoi il dit qu'à chaque moment, vous avez la cette enveloppe, et il faut servir à la bonne le spirit, nature, homme, Dieu, quatre étoiles dans l'enveloppe. Il y aura un jour. Enveloppe et se mêler des eaux dans la vie. C'est pourquoi faites attention ou faisons attention dès le potable. Deuxième frère qui est pour la poursuivre ça, d'autres personnes vous avez là qui m'a moto. C'est l'influence qu'il a. Vous avez clair de votre influence. Mon père est influent. Alors, mon tour a investi dans l'autorité, dans le pouvoir. On peut influencer sans autorité, sans pouvoir. Jésus a continué à aller avec ses tantes. À l'époque, il est pour ça qu'on avait proposé dans un et béni. Beaucoup de la et si on a voyagé à la ville, nous avons qui a fait qui est la ville et qui est la ville. Et si on a voyagé pour la ville, tant que vous avez beaucoup pour la dame pour la ville. D'ailleurs, pour les bactéries, n'a pas été n'a pas il se passait entre l'expérience de mon rôle de grave aussi bas. Même les démons, les amis pour tout ça. Ah bah, aujourd'hui, on a dit, oh, Colo! Il comme la boca, moi. Il se dit à l'eau. Même pas des démons à auto sa l'eau. L'homme récupère sa nature. D'abord, avec de régner et dominer. Jésus leur dit, bon, c'est de la tête des côtés là, la démon va dossier. Les beaux c'est de la côté par contre, on a dit non. Et là, il y a l'ordre. Vous avez l'ordre. Alléluia. Tu ne peux pas être Dieu sans pouvoir, sans puissance. Le pouvoir est fait ça là, autorité. Autorité et même pas influence à l'intérieur.